Naalakkersuisut uranimik misissueqqaarnerit, ujaasinerit, piiaanerillu inerteqqutinngortinniarnerat Atassutip toqqaannartumik akerlerinngilaa, kisianneqarporli. Nunani tamakkerlunga ataatsimut eqqarsaatigissagaanni nalilersoqqitassaq tassaniippoq, ungasissorujussuarmiippat inunnik orninneqanngisaannartumik nunatsinni iluaqutaasinnaappat nalilersuisinnaaneq tassani eqqarsaatersuutigineqarsinnaavoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortumi sapaatip akunnerata naanerani 16-inik ukiulik mianersuaalliorluni toqutsisimasutut pasineqarluni immikkuittumik tigummigallarneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Pasineqartoq 16-inik ukiulik Qaqortumi juulip sisamaani ullaakkut aallaammik seqqorsimavoq inullu timaata saamiata tungaatigut eqqortoorsimallugu. Eqqorneqartoq 14-inik ukioqarpoq, ikilerneqarnermilu kinguninngua toquvoq. 16-inik ukiulik aggustip pingajuata tungaanut tigummigallarneqassasoq Kalaallit Nunaanni Eqqartuussisuuneqarfik ippassaq juulip arfernanni aalajangerpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Killisiuineq matoqqasumik ingerlanneqarpoq, taamaattumik eqqartuussivimmi susoqarsimanera pillugu politiit annertunerusumik paasissutissiisinnaanatik allapput. Tigummigallarneqartoq ukiukitsuunera peqqutigalugu inuusuttut angerlarsimaffianni immikkuittumik tigummigallarneqarpoq. Kuannersuit pillugu taasisoqareerpoq. Tamanna ataqqillugu akueriniartigu. Aatsitassarsiortulli allat mattunnissaat mianersuunneqarli. Taama oqarpoq Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen. Atassut naalakkersuisooqatigiinni ikorfartortaavoq Naalakkersuisullu uranimik misissueqqaarneq ujaasineq piiaanerlu inerteqqutaalluinnarnissaa tusarniutigileruttorpaat. Uranimik misissueqqaarnerit, ujaasinerit piiaanerillu inerteqqutinngortinniarnerat Atassutip toqqaannartumik akerlerinngilaa. Akuersinissaq tassani ammaffigineqarsinnaavoq innuttaasut taanna oqariartornikuunerat malinniaraanni. Naalakkersuisummi annerpaaffissaliinermikkut uranimik misissueqqaarnermut, ujaasinermut piiaanermullu inerteqquteqarnissaq qineqqusaarutigereegartik anguniarpaat. Atassummiit uran pillugu akerliunerluni akuersaarnerluniluunniit innuttaasunut taasitsisoqarnissaa siornatigut oqaatigisareerpaat. Kingullermillu qineqqusaarutigalugu. Qinersinerulli kingorna innuttaasut qanoq isumaqarnersut ersernerarlugu taasitsinissaq siulittaasup maanna pisariaqarsorinngilara. Ersereerpoq aamma maannakkumut innuttaasut qinersinerat isigissagaanni, uranimik naaggaartutut nipeqartuusut partiit erseqqaasumik taakku oqariartornikuusut amerlanerussuteqarlutik oqariartornikuupput, taakkulu aamma ataqqisassaapput. Naalakkersuisunit uranimut naaggaarluinnarneq anguniarneqaraluartoq aatsitassarsiornermi uranitalinnut annerpaaffiliisariaqarsimapput. Siunnersuummimi allassimavoq aatsitassat allat pineqartillugit annerpaamik 0,01 procentimik uranitaqarpata inerteqquteqarneq atuutissanngitsoq. Killilersuinerulli aatsitassarsiorniartunut allanut killilersuinnginnissaa Aqqalu Jeremiassenip pingaartippaa. Nunani tamakkerlunga ataatsimut eqqarsaatigissagaanni nalilersoqqitassaq tassaniippoq, ungasissorujussuarmiippat inunnik orninneqanngisaannartumik nunatsinni iluaqutaasinnaappat nalilersuisinnaaneq tassani eqqarsaatersuutigineqarsinnaavoq. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassarsiortunut Narsarmiut akerliullutik oqariartoreermata taamaattumik Atassummiit Kuannersuit unitsinneqarnissaannut akerliuniaratik Aqqalu Jeremiassenip ilanngullugu oqaatigaa. Uran pillugu inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqassappat Greenland Mineralsilu uranimik piiaanissamut akuersissummik qinnuteqassappat Naalakkersuisut inatsit nutaaq atorsinnaagaat aatsitassanut naalakkersuisoq oqarpoq. Inatsisartunut ilaasortat ukiamut ataatsimiilerpata oqaluuserisassaat ataaseq pingaartinneqartupilussuussaaq. Nunatsinnimi uranisiornissamut misissueqqaarnerit, ujaasinerit piiaanerilluunniit inerteqquteqalernissaat Naalakkersuisut kissaatigaat. Inatsisissatut siunnersuummut tusarniaassutigineqaleruttortumut tamanna atuarneqarsinnaavoq. Tusarniaanermilu isummat anngunneqarumaartussat tusarnissai aatsitassanut naalakkersuisup qilanaarai. Jeg hilser egentlig bare debatten velkommen og tænker, det er det. Oqallinneq qujaruppara, Uranimullu akuersaanngilluinnarnerup atuutileqqinnissaanut alloriarnerni siulliusoq eqqarsarlunga. Nutaartaa tassaavoq taamaallaat piiaanissaq inerteqqutaanani aamma misissueqqaarnerit ujaasinerillu inerteqqutaalernissaat. Immikkut piumasaqaatitalinnik ujaasinissamut siornatigut akuersisoqartarmat maanna akuersissutigineqareersut akuersissutigineqarsinnaanikuupput. Akuersissutaareersut suneqarnavianngillat, inatsilli nutaaq siunissami qinnuteqaatini malinneqassaaq. Skal man holde sig til den nye lov? Innuttaasut suliniaqatigiiffiit Naalakkersuisunut attuumassuteqanngitsut nunattalu politikerii suliamut aggustip aappaata tungaanut isummernissaminnut periarfissaqarput. Arpatsitsineq Royal Run Nuummi septembarimi pisussaagaluartoq kunngissaq Frederikimillu peqataaffigineqartussaagaluartoq taamaatiinnarneqarpoq. Tamanna Danmarkimi timersoqatigiiffiit kattuffiata Danmarks Idrætsforbundip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Kalaallit Nunaanni ukioq manna arpatsitsinissaraluatta taamaatiinnartariaqarnera uggoreqarput ajuusaarutigalugulu. Pilersaarusiorneq coronamit akimmisaartinneqarpoq, taamaalilluni Kalaallit Nunaannut tunngatillugu aamma ilungersunartorsiortitsilluni. Timersoqatigiiffiit Kattuffianni pisortaq Royal Runimilu aqutsisunut ilaasortaq Morten Mølholm Hansen oqarpoq. Nunatsinni aappaagu Royal Runnertoqarsinnaanera aaqqissuisut neriuutigaat. Peter Grønvold Samuelsen KNI A/S-imi perulluliortitsereersorlu siulersuisut pisortaanissamik atorfinitsitsipput. Taamaalilluni Jeppe Jensen mittarfeqarfinni allaffissornikkut pisortaasimasoq suliffeqarfimmi pisortaaninngortussanngorpoq. Jeppe Jensen Ilulissani inunngorlunilu peroriartorpoq, kingusinnerusukkut Nuummut nuulluni. Tamaanilu maanna ilaquttanilu najugaqarlutik. Jeppe nunatsinneersuuvoq aqutsisutut pikkorilluinnartoq. Nunatsinni attaveqarfigilluartakkaminik peqarluarpoq. Kiisalu pingaarneq tassaalluni Jeppe nunatsinni inuiaqatigiit pitsaasumik sunniuteqarluarfigerusuttuummagit. Tamannarpiarlu KNI-p ataneranut tunngaviulluinnartuuvoq. Siulersuisuni siulittaasoq Lars Boris Pedersen oqarpoq. Pisortaaninngortussaq aggustip tallimaani sulilissaaq. Nunatsinni sumiiffiit ilaanni ulluni kingullerni piffissaq imaalereeraluartoq nittaattarpoq. Atagulu aput aasarpalaarnerusumik aqagu taarserneqassanersoq takulaariartigu. Qaanaami nuassersinnaassaaq siallinngikkunilu imaliliorsinnaalluni. Ullup aallartinnerani avannaq kippasimmik suffarissaaq kiaganilu issinngikkuni sisamat tungaanut kialluni. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut nuiaqqaariarluni sialualaarsinnaassaaq sumiiffiillu ilaanni imaliliunngikkuni nittaassinnaalluni. Ullup ingerlanerani erseqqarissiartulissaaq atoruminarsillunilu. Sumiiffiit ilaanni kujasik angisimmik suffarissaaq. Qerinnalaanngikkuni quliiluat tungaanut kiassalluni. Kitaata sinnera seqinnissaaq kujasinnerusumilu nuiasinnaalluni kingusinnerusukkullu Paamiuni siallersinnaassaaq sisamat aqqanillillu akornanni kialluni. Kujataani nuianerussaaq siallerlunilu tamaani aamma sisamat aqqanillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnissaaq ullulli ingerlanerani nuisserluni kippasimmik suffareqqaassaaq tallimat missaanni kialluni. Ittoqqortoormiini nuiallunilu putsertaqqaarsinnarluni ullup ingerlanerani erseqqarissiartussaaq. Taamaalineranili suli putsertarsinnaalluni. Piffissap ilaani kujasik angisimmik suffarissisarsinnaassaaq ataatsip arfinillillu akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.